ខ្ញុំសូមខំហួតដែរអញ្ចឹងចម្រើនពរញាតិញោមបុត្របរិស័ទទាំងអស់គ្នាគៀពិសេសញោមម្ចាស់ដើមទៀនប្រធានដើមបុណ្យថ្ងៃនេះមានញោមពីគ្រួសារគឺញោមបូននិងញោមទូជាភរិយាស្វាមី មានសទ្ធាជ្រះថ្លាមានចិត្តសំណោះអល់ឡោះអល័យដល់លោកឪពុកដែលជាអ្នកមានគុណគឺលោកអាចារ្យកងកៈដែលបានមរណកាលកន្លងទៅគម្រប់ពីឆ្នាំថ្ងៃនេះនិងក្រុមគ្រួសារញោមខំហួត គឺកូនស្រីនិងភរិយាមានទុកជាទម្ងន់ដោយសារតែញោមខំហួតបានមរណកាលកន្លងទៅពីម្សិលមិញគាត់ស្លាប់នៅពេលល្ងាចងាយតានៅពេលល្ងាចម៉ោងម៉ាត់ 4:40 ញោមខំហួតនឹងគាត់មានជំងឺសម្រានៅផ្ទះកូនថែរសានិងភរិយានិងថែរសាច្រើនឆ្នាំគាត់ថែរសានៅផ្ទះរបស់គាត់ដូច្នេះជាបុណ្យជាសំណាងមួយដ៏ធំធេងផងដែរដែលយើងជាខ្មែរជាមេត្តាបិតា កាលណាបើចាស់ជរាមានជំងឺដល់កាត់ធ្វើការអីមិនកើតច្រើនតែនៅមន្ទីរពេទ្យច្រើនតែនៅកន្លែងមនុស្សចាស់ហើយកូនចៅនឹងទៅសួរទៅមើលម្ដងម្កាលអីចឹងប៉ុន្តែក្នុងក្រុមគ្រួសារញោមខំហួតនឹង អាត្មាឃើញថាកូនស្រីនិងញោមស្រីនិងថែរសាបំរើគាត់នឹងនៅគេហៅថានឹងច្រើនឆ្នាំមានន័យថាញោមខំហួតនឹងមានបុណ្យមេកសរច្រើនបានកូនបានភរិយានិងថែរសាយកចិត្តទុកដាក់អស់ពីចិត្តពីថ្លើមណាពីចិត្តពីថ្លើមហើយក៏ជា បុណ្យកុសលរបស់ភរិយារបស់កូនដែរដែលថែរក្សាការពារបម្រើអ្នកមានគុណយ៉ាងដូច្នោះគឺថាគាត់ក៏មានបុណ្យកូននិងភរិយានឹងក៏មានបុណ្យហើយយើងគ្រប់គ្នាគ្រប់ជាតិសាសន៍ទាំងអស់ដែលកើតមកជាមនុស្សហើយខំប្រឹង ធ្វើការងាររកស៊ីចិញ្ចឹមជីវិតខ្លួនឯងនិងក្រុមគ្រួសារធ្វើការទាំងយប់ទាំងថ្ងៃមិនខ្លាចហត់នឿយក៏ព្រោះតែកូនក៏ព្រោះតែគ្រួសារហើយចាស់ជរាកាលណាហើយតែសង្ឃឹមថាមានកូនប្រកបទៅដោយគុណលងធម៌គឺកូនដែលដឹងឪពុកដឹងម្ដាយស្គាល់ឪពុកស្គាល់ម្ដាយ ឆ្លាញ់ឪពុកឆ្លាញ់ម្ដាយហើយធ្វើតបឪពុកធ្វើតបម្ដាយទៅវិញកន្លែងហ្នឹងគឺជាអត្ថន័យខ្លឹមសារដ៏ធំធេងបំផុតសម្រាប់មនុស្សជាតិយើងដែលយើងទាំងអស់គ្នាពេលពីណារស់បានរហូតទេថ្ងៃណាមួយនឹងឈឺថ្ងៃណាមួយនឹងស្លាប់ប៉ុន្តែពេលដែលយើងឈឺរៀបនឹងស្លាប់ហ្នឹងគឺចង់ដឹងចង់បាន កូនជាទីស្រឡាញ់នៅក្បែរអ្នកដែលជាទីស្រឡាញ់នៅក្បែរថែរក្សាការពារតាមតែអាចធ្វើទៅបានអាត្មាពីម្សិលមិញទៅមើលញោមអឿនទៅមើលគាត់ហើយញោមម្នាក់ហ្នឹងមិនដឹងជួនជាតិអីគាត់អង្គុយនៅលើវីលឆែរក្បែរបន្ទប់ញោមអឿនហ្នឹងគាត់ស្រែកហៅនោះហ្នឹង ដល់ពេលហៅទៅនៅនឹងឆ្លើយមកថារកអីគាត់ថារកអ្នកដែលគាត់ស្គាល់នៅជាមួយរកកូនគាត់ហើយបើជាញោមអឿនគាត់ថាមកមើលគាត់ផងមានពីណាមកមើលទេគាត់ហាក់ដូចជាចង់យំអីចឹង
chẳng bàn tha rương chỉ vật dương sắp ngay nhộm miên nằm lại bằng phật năng cư dương lành khnia dương cổ rụp khnia dương ao tầm lại khnia dương khơi quân mà thoa khơi quân là sầm bát rồi viên khnia năng khnia đại dương ban phơm phơ lo đọc khnia năng khnia hai mình cua mình lấy cháo hai mình cua là mơ quân hai mình cua mình phơ to quân từ đó nét đại miên quân rồi bọc luôn ai nữa thế chẳng ban chia thọ bè thọ đại chia cầm pu này thọ đỏ tây nên cứ thọ đăng quân nâng anh nhớ thọ đăng quân tư phơm từ lò ban thọ đăng quân tư phơ bôn phơ có sò ban cứ cả ta như ta thọ nữa cả ta như ta thọ mẹ mù lìa cả ta như bà thiên của ta thọ đăng quân nâng cứ chỉ rước cua nay thọ đỏ tây thọ đăng quân nâng cứ chỉ rước cua nay có sò là thọ đỏ tây nay ẩm pơ lo đỏ tây rước cua đôi chỉ rước này đam chơ mà ai ruột ban đỏ kia rư tê ấy cùng khơi đỏ đam chơ lo nó khơi đỏ đam chơ lo cùng khơi rước vía dương trâu mơ rước phong đấy đỏ đam chơ lo nó mau vì rước trong ca na bởi dương khơi đam chơ lo dương trâu đăng côn rư đăng côn rư nâng còn mơ thì khơi đam chơ nâng nhà của ai bởi dương đăng côn rư nâng hói dương ai thua ẩm pơ lo đà tây ruộm tiang ca này dây đây bị ruột bị xa ca thua ca chỉ môi khen lòng là ơn hơi nâng ca nghe đầu tây nông không canh chăm chỉ vật bỏ dương nâng bàn sọc bàn sòn đập hiệp nơi không chỉ vật bỏ dương bị chăm thằng ngày nâng ai kẻ dìa xoa mây ruột nơi chỉ môi khen lòng là ơn vì ruột ta đăng côn khen từ bên từ mau thì ca đăng côn đi mình men thái to là trời chất luôn anh bàn luôn anh sợ bài tôi bây giờ khó chất luôn anh cả đó có luôn anh cua sợ bài chất đau thì trua tôi bây giờ khó chất có còn bàn phương từ lò hồi môi đai này nhóm mình luôn mình nẹ mình tay tại phương từ lò mình ăn sợ rê ấy khuyên tìm ná đây là o ạc chó khuyên khó dê khuyên dê tốt mà đai chỉ đôn chỉ ta mai ơi bong ô nạ đợt tây tay anh tài không prăng phơm phơ là o tam được luôn ai ai phơ được bàn chứng ẩm pơ là o nu để cót ai phơ bàn hóa dương trời squa dương trời đăng dương trời cửa rút từ miên sạch đầy sốc nơi chỉ mùi khnề nâng nó nhôm miên sạch đầy sốc nơi chỉ mùi khnề nâng ai chân nhôm ban miên và xa hàng nam nhôm bô nhôm cầm sren nhôm đây chia nẹ căn và phô tử sasna nhôm đăng thoa a thì tra nằm tì Phật Sasana năng và thoa a đây sầm khăn năng để nhôm lược lang thì gì nằm tì cam hay cam năng vì nơi không bể đô mình men nơi cao tì bể đô cứ chia ca bất chia ca chợ đài năng cứ viên chân nó nhớ cứ cam ẩm pơ để luôn ai ban phơ tới nâng thì phơ đòi bè đô nó nhớ và phơ đòi bè đô mê này thà chất nâng tư chỉ mùi nâng từng vơ nó phải miên chất từng vơ nó phải miên bè đô và bè đô mình bè đô ở cọ thế nhạc lạc phơ ẩm pơ ở cọ miên bè đô ở cọ nó phơ ở cọ phơ ai nhạc ở tây rong tốc viên tình yêu miền cáp sầm lạp
lùi phần cặp kênh ấy chỉ đàm có bẻ đông tới chỉ mùi đai nó nhớ và là từng vừa nông bẻ đông nông cứ từng vừa ở cọ bẻ đông ở cọ cứ chỉ ba bậc cam ở phần mà vĩnh cứ thôi ở kê phây thôi ở kê khai thôi ở kê sát thôi ở kê đạn bằng đạt xà nó tụ bay chia miền trọc sầm bát miền bồn sải giang na giang na các phân trời ruột đôi nó ruột tầng nam mà nam mình kì hai hòm cà phê bờ một bờ cầu khai kì thừa ba thừa tục một mà nền phố tới tầng vơ ở cọ ba bậc cam bè đông ở cọ ở bọc luôn ai đi ai mà nụ lọ tầng nam mà nái tự đòi nè ai tự đòi luôn ai đòi chưa từ lơ cam ở bọc luôn ai thà luôn ai miền bè đông lọ miền ông bơ lọ miền cơ sở là thò đại khuôn ai bàn phơ từ na mà ná cứ bôn cơ sở ông bơ lọ thay là xa cà phê miền tê và đa miền tục miền mặt đai chỉ đa prom tiếng một nụ lọ là tây tiết nâng sùng cung lọ ca động nom lọ này vật tê chiết phun khum sọc khai để chỉ đa năm nụ lọ sùng khâm chăng phân chăng năm nụ lọ làm nụ cọ mân phân chăng phân từ lơ âm bơ cọ robot luôn ai pra lôi pra cạ pra trọc sầm bát pra nai pra bon sạ bằng khom nè đầu tây ở cà phê ta nai ta từ cô luôn ai chẳng nói nhiều phu đôi nở ruột đôi prai mình miền cật tự do miền kê chung hoài phật bậc cát chạ đai nước non sông khom mình lo sọp ngày nâng ai chẳng dương từng ao khné dương nâng slap nước pì nà môi bàn tay pì để dương slap tới cứ miền côn chào cầm cua sa nước sông nó hả lo hả lai nâng cam prang phơ bon phơ cặp so phơ âm phơ lọ đợt tây ở từ chun từ đò quạt miền này tha tụi bây chỉ quạt slap cổ dương nơi ta mình vẫn phải quạt tụi bây chỉ quạt slap hạ bây đôi chỉ dương nơi chỉ môi đừng quạt đai quạt nơi ta chỉ môi dương ở phơ lo nơi ta chỉ môi dương hay quạt để slap tới nút và ban ca chỉ tê và đa rư cỏ ban ca chỉ mình nuôi ở nhà này cứ tha việc xa shop kia phần là dân mình đăng là nhóm nơi chui kia chui chia phải giáo là dân chia mình đăng là nhóm mai dân chôn ca nom kia là dây thay chiêm rút rò chiêm á nhóm nó mình nô đa miên để sai đôi kia còn là khơi một kia cứ trong sờ lanh cứ sờ lanh kia rob a kia trong chơi kia trong sừng cua kia phần là mình nô đa chia sầu trời như môi kia còn là khơi kia trong suy sai hot chiêm mà nhóm chẳng dương nơi tì na cả đôi nơi phục na cả đôi còn nơi tai ai sùng kru ai chui kia lan kia bàn đai hơi coi chi cả ta cả cạnh đó bò dương cả na bò dương bàn phơi bon phơi cả sò cái dương bàn bon bàn cả sò luôn dương phong hay dương cả bàn bon bàn cả sò từ đó nẹt lập đường phong đài nhóm hay bon cả sò lấy mình cầm nát ngày đi nè nhóm mà rồi thằng ngày bản thơ bảy thằng ngày bản thơ ba thằng ngày bản thơ pi chnam bản thơ bảy chnam bản thơ mà chnam bản thơ ấy ông mới cầm nát chẳng thế nhiều mà ồ phật đề tha co la gian này pa pa chật tăng này vi rì dê miền này tha bốn nâng ca na bờ dương miền chật chật là hỏi từ thơ phim phim tư cùng nơi du mà chật chật là hỏi từ phim phim tư tại nơi du ta chặt nó bị prai prul nói nhóm chặt prai prul á vì lấy tay gì bắn thì tay gì bà phải chặt prai prul xây đấy có prai prul này nhóm chặt đôi chân sờ lấy nhóm chặt nâng cứ thả prai prul lớn à chặt nâng thông mà chặt nâng lớn à thì ca phơi bắn đi công chăm đo thông chăm phơi này nhóm ở quay để thơ ca thơ tới bắn có sờ lắm thơ nơi quát của thơ ban thơ nơi tẹt của thơ ban thơ lại nè của thơ ban đó thì bần của sờ lắm cứ ta thơ cho môi bà song của ban thơ cho môi nẹ miên sờ của ban thơ cho môi chạp bà thiê cha của ban thơ cho môi mai ơ bong phô con trai nhân mất chất ngài của ban còn tại nhầm đạc nia sau đây bị ruột đo nia đăng quân nia của rụp nia nâng có chứ bần chưa có sờ lại nhớ có chứ bần chưa có sờ lại nhớ chân dương từng o nia dương cu
sờ lạnh kia bàn tràn nè group kia bàn tràn thường phơi ở đó kia bàn tràn ngày nào mua dương đường bài kia là nhóm và là bài tư của dương cho bon cho cơ sở bò dương tư gì mua hồi nhận đến nơi cũng không phân phơi bon chun đôi để nhóm bàn phơi chỉ một bài ni Phật sát na luôn được ngày ni phong chẳng tham xong cho rùm làm lại tốt trong cơ xa nhóm khám hút mà mình sẽ còn có thể mua sẽ có yêu tao mình tôi bên tay chúa sẽ không có rồi nhóm thấy có chăm đoàn cá và play play chúa chăm hôn chẳng trong cơ xa tôi có xong cho rùm làm lại mà là nạ tốt nhóm khám hút nó nhóm nàng chụp mộc và song chụp mộc nhiệt nhôm từng o cứ tha sông chùa rùm đây mà nó nặng tục nhôm từng o kia để bật bằng xoa mây ti giờ lạnh tục giờ ti giờ lạnh đi tục từng o kia bên từ mùi mà đai từng o kia bên từ mùi cứ tha chia vật thọ đò lúc lúc bên là vay priệp bên từ mùi nó nhôm nè mía bịch cái con say say vật thôi ai dương ai tinh được xa ban phân được phục đại dương ai tinh ban dương ai rồi ban là miền thờ mui dương dương ban tướng cứ tha nó lo hay miền tục thông thấy na bỏ từng kia từng dương nữa còn chương sông châu ruộng làm lệ mà nó tục nhôm từng ngọc ni hay có sông hạn nằm một từng nhà tây o nhôm bô nhôm tu nhá đại đăng côn là phục đại thơ bon phơi cả so nhôm non mũi tiền nhôm non nhôm non đóng hai con thơ ra này từ a kia nhôm nát còn trai nè còn trai từ a kia mới được thiên chư đạt ra thơ bon phơi cả so ngày nay cứ phơi tiền là sa sa la phi và nia tư chun cả so từ đó nhưng mà cha con cạ nhôm cam hốt từng ao kia sầm nhôm từng pin nè nhôm con cạ nhôm cam hốt năng pa bạc ca đây chuyên là bao nhiệt nhôm từng ao kia nó nhôm bon cơ sở là bao nhôm từng ao kia sầm bàn chun từ đó pa bạc ca đây chuyên là bao nhôm từng ao kia sầm bàn bon bàn cơ sở rồi phật âm pi tục gặp giang bàn cát nước non sọc cát tệ phục mấy khan lai bàn sọc bàn chim ran hai cơ sở mấy căn là sọc căn là chim ran to tơm giang tiếp sầm nhôm từng ao kia chim mà chạm bon mà chạm cơ sở cầm cơ sở bằng bon con trai nhiệt mặt chật ngay bàn bạc cơm là phật tử phật tử này bon bạc ca dự và nạ sọc cát tu luyện phong trang sầm bát bay bạc ca manu ti và đá bên là tiền nhôm bát na sầm bát mồi na cơ sở bàn sầm lại đôi sạch đây bát na cầm bay a khan lai tăng chất bằng scon ở nè nè mô ta sa phe kia vệ tao a ra tao samma sampun ta sa nè mô ta sa phe kia vệ tao samma sampun ta sa nè mô ta sa phe kia vệ tao a ra tao samma sampun ta sa tia sĩ mê ca sĩ mê nhi thì mà ta sa kha cha mê pê ta nang tia ki nang tia chia po pê ca ta mơ nông nai rô nang vya sao ca vya dia vân nhia pa rê tê vân nia na tang pê ta na ma tha ya e vang ta thang tê nhia tê ya ยันจะขอทานเขนาตันเนสังขามิสปตาเทตาทีกระตังให้ตายาสถานสาวปกาปฏิสัญญาติธรรมโมจายังนิตาสิตาเปตานาปเจจักตาอุลาราปลัญจะปีโกนมโนปตันนางตมะ Bhunya Pasutang Anapakante Anicca
ta sang kha ra o pa ta va ya tham ni o pa ya tva ni ra chan te te sang vo pa sam mau so kha ya tha vi re va ha po ra re po re te sa ka rang e va me va ta ta nang pa ta nang o pa ka pa te chu tang pa te tang tam hang ke pa me va sa me cha tu sa pe po ren to sang ke pa chan to pa na ra sa ya tha mo ne cho te ra sa ya tha sa pe ti ya vi va chan to sa pa ro ko na sa to me to pa va thvan ta ra ya su khai ti ke yu ka pa va pi vi ta na sai la san na chang vo thi a cha ye la cha ta ra tha mi va than te a yu van na so khang pe lang pa va tu sa ta meng ka lang meng qua tang puang cho mien khan to sa pa te va ta som te va da tiang a bai bai ra sa na nea sa pe po thi an lo pe ve ne dai an lo pe nai mu te ma cha ra pa ang sa pa tham mi an lo pe ve ne dai an lo pe nai pra tho tang puang sa pe sang khi an lo pe ve ne dai an pra sang tang puang sa tia sa thai pa wan to te su srai tang lai ឲ្យ បាន សព កាល សព វេលា សូម ផល នៃ ចិត្ត ដែល ជ្រះ ថ្លា ក្នុង អនិច ចោ ជា ផល សម្រេច ចោ ជា ផល សម្រេច ចោ ជា ផល សម្រេច ខ្ញុំផងព្រះមង្គលកំលៃពេញថាកូនឯងមិនប្រងឯងមិនជូនមកសូមលា
ខ្ញុំខំហួតផងខ្ញុំហួតខំហួតផងអឺផ្លិចផ្លិចញោមខំហួតបាទ